mkulu amene mukumuziwa kaya akuti Luka kaya komano ndi amang'alula. Anyway guys, akuti yani kaya. Muchizungu pali mawu amene amanena kuti actions speaks louder than words. Pamene boma la MCP lotsogozedwa ndi Achakwera limapanga opposite ku mawu amenewa, iwo amayankhula kwambiri kusiyana ndi zochita zawo. Malawi simunganitsutse, takhala m'maulamuliro osiyanasiyana ambiri, koma ndi boma la MCP lokha limene talandira ma press briefing meetings. Ma press briefing meetings ndi sinkhani ku MCP. Alibe kuti ni mmawa, alibe kuti mmasana, alibe kuti ni usiku. Amafika poti dzutsa 9 koloko, dzukana president ali ni press briefing, ali ni zoyankhula ku mtundu wa Malawi. Mori kukadakhala kuti ma press briefing meetings ndi zitukuko, bwezi tikuwaombera m'manja Achakwera kuti ayi inuyo pa chitukuko cha press briefing pokha tibe nanu mawu mumakwanitsa. Ngati ni chitukuko ma press briefing tiwayamikira. Koma popeza Malemu Bingwa Mutharika adatiuza kuti mulole ntchito za manja wanga zindichitire umboni, osati mulole pakamwa panga pazindichitira umboni, sanatero. Ni pamene mudzadziwa kuti Achakwera ndi wolephera. Ngakhale kuti ayankhule chizungu nonso mmadziwa kuti munthu amadziwa yankhula, koma sadziwa kupanga kalikonse. Olo mwana wamkazi kuti adziwe kuti mamuna uyu ngwabodza uyu, amaonera uyankhula kumangoti ndidzakupangira zakuti ndidzakupangira zakuti, amadziwa kuti mawu chabe, amamutayiratu, amadziwa kuti alibe phindu. Chimodzimodzi Amalawi tazindikira kuti boma la MCP talks too much but do nothing. Maybe simumadziwa tanthauzo la ma press briefing aja. Tanthauzo la ma press briefing aja, press briefing meetings aja, tanthauzo lake nilokuti they just trying to cover themselves how they have failed to run the Malawi economy. That's what you must know. There is nothing at all. There is nothing. Zinaso ma press briefing paja mapeze kuti akuyankhula mabodza. Taonani panopa ma press briefing aja agwera sokucha kumpingo. Iko ku Malawi ayi boma la Achakwera litonetsa zinthu. Aja mpingo aja kanafuna kuti iwo aja alufuna za mtendere, ali ndi chilungamo. Bwanji sana pange press briefing meeting, anthu alufuna panga ma demonstration ofufuza za nkhani yomwe amayankhula pa press briefing paja. Analola anthu anatenga zikwanje kuti ateme anthu oti akupanga ma demonstration aufulu, ndi ufulu wopanga ma demonstration, koma mpingo kunalibe. Koma popeza bishop uja wangoyankhula mwachikhalidwe cha Malawi Congress Party, mulamulo wa Malawi Congress Party, press briefing meeting. Amalawi sitikufuna ma press briefing meeting, tikufuna ulamuliro umene ungakhale ndi kuthekera koyankhula kuti lolani ntchito za manja wanga zindichitire umboni. Don't talk but do. Monga mmene Malawi ndikuzeni President Chakwera uja alini kuthekera kwina kulikonse kokoza economy ya Malawi. Bola yeuja atangodziwa cholinga chimene tidamuyikira pa mpando pacha. Amalawi samakuna mizeni. President alini kuthekera kochepetsa maunduna, alini kuthekera kochepetsa masalaries yawo anthu amene asadziwika bwinobwino, Malawi osadziwika bwinobwino, ali nako kuthekera kumeneko. Koma nanga sina osa ali njala ya ndalama. Ndiye muganize zimaunduna mbwe, zimasalaries amboma mbwe, komanso zimalawasi mbwe, mayendedwe mbwe, chumacho ayendetsa bwanji ma press briefing meeting mbwe, kothera kwake akakolokota tindalama tija amatiti fotokozere press briefing, kenaka akafotokozera kwacha yakwa. Kwacha ija ikagwa sikapanga affect anthu amboma, imakapanga affect anthu osauka, monga mmene Bingwa Mutharika adafotokozera kuti mukangogwetsa kwacha ovutika sadzakhala anthu amene ali mboma, adzavutika na anthu akumudzi, chifukwa even mtengo wa tomato udzakhala wokwera. Chilichonse chimene Malawi amachifuna chidzakhala chokwera. Ndani anganitsutse pano? Ndani angatsutse zimene amanena Bingwa? Ndiye panopa Malawi tazindikira kuti
MCP imakwanitsa kuyankhula osati kuchita. Yasiyana ndi MCP yakamuzubanda, iyi MCP iyi yamagwanyanya opanda zelu. Inu tangoganizani ndithu azibwera ari mujana yankhulira chakwera mujazi azibweraso ndivotereni chonsecho wakutsimikizirani kuti zili bwino kwambiri kuti chimanga chakwera mtengo. Koma azibwera aya Malawi pokukwezerani mtengo wa chimanga munivotereso kuti mtengo wa chimanga uja ukwerezedi. Chimene pakampeni asadzaname kuti ndipereka service yoti musamavutike fa Malawi weniweni osavutika na amene amakwanitsa kudya. So Malawi akakwanitsa bwanji panopa kudya asadzakundamizeni Amalawi tukalowa chaka chimenecho. Our actions should speak louder than our words. Chimenecho ndi ndingakupempheni tilole atiyankhule mmene amakwaniritsa ma press briefing tilandire, koma we must know zaka 4 zathakale nothing at all. So sangakwanitse sopanga china chilichonse kwa chaka chimodzi nzosatheka. Tufuna zija zimene zone kuti at least even 50% akanakwanitsa, koma sanafikeso 50% yoyendetsa chuma. They have completely destroyed our economy. Ndewina zina uruma yankhula chifukwa choti uli kunja nonsense. Ndine Malawi ndakuwuzani komanso chifukwa chotera kuti foni ya internet tidayipezera kunjako. Moti ngati muli nkuthekera kuti okay tufuna uzidzayankhulira kuno uli ku Malawi kuno aiduliyeni basi tiketi nzibwera. Foniso ndi ya internet ndi nayo idzapangabe bola musakhale kuti muli ndi ma intentions oti luka bwero zidzayankhulira kuno muli ndi ma bad intentions one kuti muthane nane apo pokhapo ndesiningalole siningabwere. Chifukwa ine mukathana ndine ndi Amalawi ayankhulireni ndani popeza ku Malawi ko kuti ayankhule munthu muti kungozolowera kamtima kang'ona ka MCP Malawi Crocodile Sipati fokofu ine nekha siningakuombeni nidziforokoza. Uyishosha. Like, share, Malawian cameras, right.